Ni sa bula vinaka, ni sa bula vinaka na wekada. O ni sema tiko mai na Viti FM 92.2 FM, ni sa bula vinaka tale ga na saravi keitou tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Da na veidredrevaki tiko qo na laki yacova na 7 na kaloko. Sa dede sa qai basika tale. 10 na bogi me baci lualua koso. Me baci keirau veitomani tu na bogi. Sa dede. Sa dede qai laurai tale o Kolia. Sa dede na qai vere. O Kolia. Bula vinaka, Mike. Bula vinaka, bula vinaka. Ka ni Vanua Levu, e Vanua Levu. Qori nodrau veivakabulataki vaka Niusiladi. Me breathe in na ucumudrau. Dou cava qori? Dou toka na gade. Io, sa talanoataki oti na nona. Toka na kana ika. Right. Pa, sa kana ika tu ga noqu yaco yani, yacova ni lesu tale mai. Sa dina, sa dina. Au qai lai pauta i Malau. Qo. Au sini talanoataka na noa. Oi. Au sini talanoataka vei rau na qo na noa. Io, io, io. Au qai lai pauta tu i Malau. Pauta se lai pautataki? Lai pautataki, pauta tale ga. Sa dina, sa dina. Keitou a soqosoqo ni turaga i Malau. Keitou a tu mai Labasa. Ena soqosoqo ni turaga mai Malau, ena valenilotu mai Saioni. Keitou oti ga ni tou tiko ya mai Koronivasu. Io, io. Oti ga na katalau mai Koronivasu na mataka lailai, keitou sa veivakamocetaki. Sa dina. Keitou sa teke mai Labasa. Keitou yaco mai Labasa, siga levu sara ga keitou tu dua na flat i Labasa tauni, na Odamu. Sa dina. Keitou se tu i ke sa ra qiri mai so na lala gone yalewa mai Malau. Keitou kerekere. Io. Kemudou rawa ni mai gunu yaqona i Malau na yakavi nikua. Io. E donu vinaka sara ga. Sega sara ga ni dua na kena leqa. E sini dua na kena leqa. Io. Keitou na yaco yani Malau. Qai baci tasi vinaka tu yani, qai kau tale tu yani na butubutu ni vale. Butubutu ni vale. Keitou sa yaco yani, sa ra wawa tu mai na girls. Sini dua na boys e wawa. Girls kece sara. Na gunu yaqona qo, o keitou ga vata ira na lala gone yalewa mai Malau. Au na vakabula tu yani vei kemudou na gone yalewa mai Malau. Au sega tiko ni taura rawa na yacadratou, sa na o ratou ga sa na kila tiko. Vinaka na veikauwaitaki. Vata kei qo ra vunauka tiko na voravora ni kau. Io, sa ratou ga kei na voravora ni kau, na vanua ni vakavodo suka. Drau dau kila tu ni dau tukuni vaqo i liu. O ratou lai cakacaka i vei, o ratou lai cakacaka i Malau, lai vakavodo suka. Io. E sara ga na vanua keitou gunu yaqona kina. Se caka tiko ga qo na vakavodo suka. Se caka tiko ga qo na vakavodo kau. Na suka ya, e pamutaki sara ga mai na FSC. Ni qai oti ga ni pamutaki na suka, sa vakadonu sara loma ni waqa. Sa dina. Sa gutuwa sara ga na export i valagi ya. Se caka tiko ga kina qo na vakavodo suka vata kei na vakavodo kau. Na play, play. Io. Au vakasamataka sara na wavu qo rau a job tu na Captain Cook. Se bera me kacikacivi na rate, so one man band tu na Captain Cook. Oi. Sa cawiri tu, wavu kece tu na veiyanuyanu, qai mai yaco i Vanua Levu, qai laurai ena camera ni butakoci na bar. Qai mai beitaki o kedaru, ni dau beitaki wasoma. Au qai vasoburi o na wavu qori mai. Oi. Taubale mai Malau, o cei Labasa, o na Salvation Army. Qo na tukutuku dina. Keda cala ratou na talatala i loma, au sa tukituki kerekere. Io. Masulaki mada. O yau vasoburi mai. Io. Au sega ni dua na vanua au tu kina. Au kerekere meu deliver-taki dua na evil spirit levu e tu qo vei au. O ratou sa qai maroroi au na Salvation Army. Vei rua na macawa. Sa qai qiri mai vale. Ratou sa qai vakauta mai noqu vodovodo, sa qai teke tu mai vakamalo. Ni ratou a beitaki au. Io. Na staff ni Captain Cook. Io. Niu a butakoca na nodratou bar. Dou bula vinaka na staff ni Captain Cook mai. Ia, mo bula, taubale balavu. Taubale balavu, ia. Taubale balavu qo, ko me taubale mai na vanua tukuni tiko qo mai Malau, mo rubica mai Labasa tauni. Sa dina. Ni sega ni dua na ka sa tu vei au, e. Io. Au sa vakararavi ga vei koya. Sa dina, sa dina. Niu lai yaco sara ga na nona vale. Oti ya sa qai o guta tale mai ke na Buvalu. Mo qai mai. Sega, au sa tu i Salvation Army, mo qai vaqo vei rau talatala. Kerekere, au biuta mada noqu beki meu wavuki mada i Labasa, de dua au kila. Au cawiri tu na vanua ni volitaki pasela, sa tarai au tiko mai e dua na turaga. Io. Au rai ni vaqo. Noqu father lailai. Sa qai kau mai noqu beki, sa qai lai tu i Seaqaqa. Rua na macawa tu i Seaqaqa, au pauta tu na katawa ni Seaqaqa vei rua na macawa. Sa dina. Io, vei ira kece na dau tadou. Sa levu na turaga. Sa levu na turaga, sa sega kina marama. Kerekere, ke next time mo lako ni Seaqaqa, dou kauta mai noqu nele, dou kua ni kauta mai dau tadou. Sa qai kea, sa qai o. Io, sa qai vodo mai. Vei cudru vale noqu ta na ka e yaco vei au, e. Io. A vaqo, io, sa lewa tiko ga ni Kalou. Eda vakavinavinaka ni gole tu ga mai au mai interview sara tu na sa mai tu ga vata kei kemudrau. Sa dina, sa dina. Keitou, dua na ka au qai raica vei iratou na girls mai Malau, na kana suki sa tiko vinaka sara ga. Qori ka olo na nodra ni kaya. Ratou, keitou se qai vakarau biubiu mai Labasa. Me keitou gole Malau, sa ratou dua mai na nodratou kerekere. Keitou kerekere, kemudou rawa ni voli suki mai. Vata kei na drau ni vadra. Qai da gole vaqo va na makete mai Labasa, sa ra volitaki tu kina. Sa tawa sara tu ga va na plastic lalai vaqo na suki. Sa dina. Ko sa ra vuru oti. Io, sa ra vuru oti. Awa, ni caqera tu mai na yalewa mai Malau. E vica na tagusuki au volia kei vica na binibini vadra. E 2 na kilo. E $2 na 100 ni vadra. Right. $2 ya, ratou kania tu. Siga na gone, gone yaqona ya, ratou tale tu e vica na siga. Vata kei tolu na pakete vaqo na suki. Sa ra vuru oti tu. Keitou se qai yaco ga ni keitou dabe, se bera mada ga ni lose na yaqona. Sa ratou, ya na dua sara ga na drau ni vadra na girls qo. Sa ratou tekivu jibi suki, au vaqo kemuni. Wawa mada ko qori. Me jilo mada qo. Me lose mada i liu na yaqona. Me datou gunu yaqona. Sa bera tale na yaqona. Ia ni ratou sa wadruca tu ratou na gone lewe ni Malau qo na suki. Dodonu na kovu. Sa ratou ia mo ratou vio, Mister Radua. Me jibe ni dua na kemuni, vaqo vinaka vakalevu, au sega ni dau kana suki. Ni ratou vakasamataka na, au sega ni dau kana tabaka. E ring sara tu ga vaka era mai tai. Ni ring vaqo. Donuya sara tu ga na lako ni mata. A kuvu ni na. Dua mada na sere, dua mada na sere. Dua mada na sere, turaga kei na marama, vei kemuni loma ni basi. Loma ni minibus. Loma ni taxi. Vei ira na sema tu ga na live stream. Right, vakabula tale vei kemuni kece sara, JM229. Sa suka tiko na job, e? Sa gole tiko i vale na loma ni basi, loma ni minibus, kei na loma ni taxi. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na dau veitokoni mai. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Breakfast Crackers. Come on, Rocks. Varau. Io. Gunuca na yaqona. Gunuca na yaqona. Ni babetia tagane. Gunu vinaka vei au. Ni lose o marama qase. E dua bulu wale, se dua ga na buli qase, e dau vakavuqa, ka ni lose o tagane. Na wai o, wai o, au sega ni vinakata, sega ni vinakata, sa na rawa meu, rawa meu. Ni mai lose o marama, lose o marama, se maci tina ni gone, se bui ni gone sara, sa na qai vinaka dina, au gole me gunu siga. O sa via kamusa ga gule cava tale ga kani sega. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Da rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli oqo na Dredre Ga Mo Cegu, ena qai lesu vei iko tale mai. Ni sa bula vinaka tale, ni bula vinaka tale na wekada ni sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ei, sa otioti tiko ni macawa ni vuli qo. Qo na, ni sa na vakarau cava tiko na imatai ni wasewase ni vuli vei ira na luveda. Otioti sara tiko ga ni macawa ni vuli qo, sa ra vakarau sereki. E vica na macawa na sereki qo? Rua na macawa. Rua na macawa na sereki, o kila ragone, ni na sereki qo ena sega ni vakaweleweletaki kemuni o qasenivuli, ni na solia tiko mai na nomuni assignment, mo ni na mai cakava tiko i vale ena loma ni rua na macawa ni na sereki tiko kina. Na assignment ya me mai caka. Me kakua ni o, kakua ni tiko na vuli se qai lili dola tale tiko na ivola ni koronivuli. Io, kakua ni o sereki qo, sa sereki, sa sereki tale tu ga na ivola, sereki tu na beki ni vuli. Mo dau nanuma tiko, mo dau railesuva tiko na veika iko vulica ena imatai ni wasewase ni vuli. Baleta qori na gauna e tekivu kina na ikarua ni wasewase ni vuli, so na veitarogi lalai dau caka, so na ka e dau tarogi lesu mai ena veika iko sa vulica mai na imatai ni wasewase ni vuli. Io, baleta na veiwekani, rogoca, so na gauna vei keda na gone dau sa voleka ni start na vuli, sa da qai cici tiko vei ta, vei na, vei pu, mo vataroga tiko na assignment. Me kua ni vaka iko na gone ko a tarogi tukana me vakamacalataka na escalator na kena elevator. Ko ni talanoa ya. Oi, me vakamacalataka na cava na nodra cakacaka. Io. Io, na nodra sa ra vuli na gone. Sa qai tukuna o qasenivuli, ragone, ni gole i vale, kerei ta vata kei na me vakamacalataka vei iko na cava na escalator, na cava na elevator, na cava na calculator. Qai basika ina ko na gone qo i nodratou vale. Qai yali tu o nona ta, o nona na. Sa kacekace ko ta na. Io, o wawa tiko ga mai vale o nodratou pu. Nodratou pu davo toka mai loma ni vale. Sa ia sara o nona pu. E cava makubuqu? Sega, na noqu homework. Kauta mai, kauta mai meu raica. A raica sara o nona pu ni sa volai tu, what is elevator? What is escalator and what is a calculator? Me ra qai vakamacalataka yani, sa taro sara o gone i Pu. E volai toka qo, na cava na elevator? Oi, na elevator, qori iko na vodo i loma. Iko na tabaka na kena bulukau, iko na qai vodo i loma. Io. Iko sa na qai kauti iko cake, sa na qai kauti iko sobu. Iko na vodo ena loma ni elevator. Okay, i Pu, ia a cava na escalator? A cava na escalator? Escalator, ya na kabakaba livaliva. Iko na butu kina, vaka tu ni kabakaba, sa na qai kauti iko cake, sa na qai kauti iko sobu. Oi, e Pu. Ai, otioti ga ni taro, volai toka qo, na cava na calculator? Sa qai sorova o nona Pu vei koya na gone. Ko sara ga na kena qori, ko sara ga na kena qori makubuka, au se bera ni vodoka. Kevaka sa na qai kila ya. Kila kevaka mo vodoka ya Pu. Sega, na calculator se kaca ga qo. Ia na veivakananumi tiko vei kemuni na gone vuli. Keitou nuitaka ni na marautaki tu na noda siga ni vakacagicagi se na macawa ni vakacagicagi. Sa toka qo e matada. Vakanuinui vinaka tale tiko ga vei ira na luveda, vei ira na luveda na macawa tale ga qo na qito, e? Qito ni Shop and Save Super Rugby. Rau na calidi kina na timi ni Swire Shipping Fijian Drua kei na timi ni Hurricanes. Ena rara levu na HFC Bank Stadium e Suva. Ena siga Vakarauwai sara beka ga qo, ika-6 ni siga ni vula o Me, ni sivi na 2. Ena 5 na miniti. Kalougata tiko vakalevu qo ni sarava kece tiko na qito ni Super Rugby. Sara tu ga ni rara. Io, ni rara. Io, sara vei ira na dau qito rogo levu, e. Io, dina. So na tikiti tu qori, Bu. Au na qai check mada na Ministry of Youth, e. Ia na veiwekani, au vakasamataka tiko na noqu sara qito tiko na Vakarauwai sa oti, Lautoka. Vei kemudrau na wekaqu. Au vakasamataka na, o ratou na prop tiko ya, me ratou veisau mada, me lai tight head mada ni o. O cei? O na wekadaru qori. O Mika. Cava nomu rai? Jese ka lailai. A? Jese ka lailai. Tale, ke caka dua na ka ni. Me, ke rawa ni cola dua na tavuleni. Sega, vinaka mo dara tu dua na vinivo. Au raica tiko na ivakamacala ni coach, coach ni timi ni Drua. Tukuna o koya, e so na style ni qito kitaka tiko na Drua. E sa bau totoka sara ga. E dua na ka e leqa tiko na finishing part, e. Ko na kena me lai tabaki na score. Koya e leqa tiko, e. So na move ratou kitaka tiko na Drua sa bau kati sara ga. Ia na kena lai vakacavari sara. 22, 5 minutes, ia na ka me ratou raica vakabibi. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na cauravou, na matatimi ni Drua ena vuku ni sotasota kei Hurricanes ena siga Vakarauwai oqo. Io, vakacava vei nomudrau, au raica tu na interview oti kei iratou na timi ni Blues. Io, vica na cauravou au interview taki iratou na siga Sotutu, dua o Beauden Barrett. Right. Na iotioti ya o Clarke Maxwell. Marautaka o ratou na crowd, e? Marau. Io. Ka ga o Barrett. Sa qai dua na qito e sotava. Nothing more to say. Nothing more to say. Io. A ko sara ga. O Viti e Viti ga, e? O Viti e Viti ga. Io, vakanuinui vinaka tu yani na macawa qo, dua tale, vakacava ratou na gone yalewa? Fiji. Io, o ratou na gone yalewa, o ratou sa na fainala tale ga na siga Vakarauwai qo. Right. Fainala vata kei na timi ni Queensland Reds Women's. Ni sivi na 6, ena 5 na miniti, yakavi ni siga Vakarauwai sara ga qo. Da vakanuinui vinaka tu vei iratou na noda gone yalewa. Io. Ratou champion tiko ni Super W. Io. Ratou na sega ni vinakata me ratou na solia vakararawa na bilo. Ratou na vinakata me ratou na maroroya tale. Ia, na nodrau a qito, e a thresh-taki o Drua vei Reds, e? Io, nodrau wavoki, matai ni wavoki. Matai ni wavoki. Right. Ia, o ratou na sega ni vinakata me na yaco ya, ena fainala ni Super W competition. Right. Ena siga Vakarauwai qo, rau na fainala kina na timi ni Fijiana, Rooster Chicken Fijiana Drua, kei na timi ni Queensland Reds Women. Na Rooster Chicken, Mike, mo tovolea mada. Tovolea mada na Rooster Chicken. Sa tovolea oti. O sa tovolea oti? Io. Io. Cata na kena ikanakana. Sega, ko mo dara tu na kena ivakatakarakara ki tu i rara. Oi, me baci duri me ro katakata. Sara, au dara tu dua na t-shirt ni Drua, noqu gole sobu na macawa sa oti, siga Vakaraubuka. Au cau ira ni tauni, mateni mai dua na qase. Mateni ga mo koya sa raici au ga koya, e, sa taciqu kerekere, io. Sega sara tiko ga noqu. Io, sa mateni mai vaya koya, mateni tale na iko. Tu mai me keirau veivacu. Kerekere, io, sega sara tiko ga noqu t-shirt ni Drua, dau support-taki iratou vakavinaka. Ia, na gauna ya, au a kerea mai na t-shirt ya ni dua noqu tavale. Au sa vaqo vei koya, raica, au kerekere mo vosoti au. Io. Na t-shirt qo au na sega ni solia, baleta sega ni noqu, au leqataka ni qai cudruvi au tavalequ. Io. Au sa rawa ni solia ga vei iko noqu turasease, baleta qo na noqu koto mai Suva. Luvata na turasease. Mo daru veisau sara ga ke, ka koya sa mo daru luva wale. Au nanuma sara ni mateni tiko me sega ni kila o koya. Sega, ko kila vinaka, kila vinaka tiko. Na vale ni turaga kei na marama, na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Da rogoca mada e dua na sere qo, ni oti ya keitou na qai lesu vei kemuni tale. Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka tale na wekada, ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na wekada, ni vakarorogo tiko mai na nomuni retio, ena Viti FM 92.2 FM. Ena colo ni noda vanua, na noda veiyatu yanuyanu, noda veikoro vakaviti, na veivanua eso ni cakacaka. So ra yadra bogi tu qo. Ra sarasara tu mai na nodra talevoni. Ra dau vakamuria tu na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi kece sara. Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 7 na kaloko ena veiyakavi. Na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Breakfast Crackers. Io. O ratou na gone mai na koro, koro tu tiko mai New Zealand. Io, io. Sema tale toka mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. So, au talanoataka tiko vei rau, rau, sa kele mai. Ratou sa kele mai. Ratou lesu mai. Ratou lesu mai. Qai rogoca qo. Dua na tavalequ ya, se qai mataka lailai sara ni qo qai yani vale. Qai tukuni ni o koya sobu mai, e rere sara ga na butuka na co. Oi. Ni ko sa keru ki sota. Au vakabula tiko yani vei Makusini. Io. Tukuna o koya, au tukuna, ei, tukuna o ratou ya, ni rere sara ga na butuka na co, nomu sobu mai. Vosavosa ca o koya. E, vaka sa rere vaka toka na co. Au vaka, ei, Makusini, se qai lima ga na vula. Lima ga na vula. Au vaka, e cava, o baluni. Oi, o ratou lai cakacaka lima ga na vula sa lesu tale. Lima ga na vula. Ratou goleva na dua na kabani na Hotus mai Blenheim. Eratou na lesu tale? Eratou lai cakacaka. Eratou lai cakacaka. Eratou lai cakacaka. Cabuka mai sara tu mai. Lai veiqaravi ena dua na kabani, na kabani e subcontract vei ira na farmers. O, qo ratou toothbrush bulumakau, toothbrush ose. Toothbrush ose, mera mai qo. Ma vo liga na tau. Io, e na tavalequ, au sa vaqo, ia, i tavi, Maku. Se qai lima ga na vula na nomu qai sa ratou mai tukuna qo ni sa vaka mo rerevaka na butuka. Se kila tiko ga na vosa vakanakoro se sa. Sa vakabau ga vakavavalagi tiko. Yes. Ia, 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 na veisau gone ni bula da vinakata me da raica vei ira na gone. Ia, ia. Ni ra sa gole vua na dua na vanua, ra lai lesu mai. Lima na vula. Ratou sa na mai bula, ratou sa na mai bulataka na bula mai valagi. Ka bula cava na noda vosa me dei tiko. Dei, dei, dei. Na noda itovo me dei tiko. Na vakavuvuli me caka ni Viti na vuvale. Me dei tiko. Me dei tiko na veivanua. Baleta so dau lako mai vaqo i mai. Io. Sa mai veiveisau so sara se, sa leca sara na vosa vakaviti. Qori lima na vula. Lima na vula. Dua na gone ni tokotoko e dua ga na vula. Oi! Gole Australia. Qo, qo, qo. Kila na manumanu na koli mai vale. Qo, qo, qo. Na manumanu na koli mai na noda veivale, o koya dua na manumanu ke o lai vakayabaki sara dua na vanua. Io. Ni na lesu mai o koya na boci iko ga na kilai. Kilai iko ga, io, io. Ko na gone qo, o koya lai dua na vula o koya i Australia, gone tokotoko. Lesu mai ya ko dua tiko nodratou koli levu, German Shepherd, tamani ka levu. Qai cici mai na koli levu qo, na cici mai na koli levu qo, qai ni cici ga mai ni sa ke maro tiko. Maro tiko ni kilai. Na ni sa via kai tiko. Qai ladevi koya na koli qo. Ladevi koya ga na koli, sega ni bera qo. Oi, na kola e. Sa tere kila tale o koya na yaca ni me cavuta qo na, oi, na koli. Oi, na kola e. E dua ga na vula ya. E qai dua ga na vula mai Australia. Io, vinaka. Ke qai rua na vula. A sa gole na kolai. Sa gole na kolai. Ia, sa qo me ratou na qai lesu tale se cava? Ratou lesu tale qo vaka me summer mai kea. Io, ratou na qai gole lesu tale ratou na gauna ni winter. O ratou cakacaka vaka na kabani ya, na kabani ya subcontract vei ira na farmers. Tamani farm balo. Oi, na nodratou job, ratou cabuka. Cabuka me samaka na loga grapes. Oi, maleka. Io, na grapes ni waini. E, maleka na grapes, maleka. Waini taki tu qo. E ka lalai tale valalai. O ratou kauta mai so na grapes mai kea? Warai. Wara me make. Na kena, oi, so ga na kena itei ra tau tu mai na begi. Qai dolava na nodratou nana mai Sawakasi Tele vea. Io. Sa madu. Sa nanuma sara kadre mai. Sa maleka mada ga na dabe na gunu yaqona vata kei ira na italanoa mai tai. Na tamani talanoa, tamani talanoa mai. Veispoiltaki. Veispoiltaki. Sa rauta me mamaca vakalevu na ma'amu. Ra marautaka vakalevu na kena ibalebale ni na job tu vei ira. Job tu vei ira na boys na koro. Io. Ni dua na gauna ratou, na dua na gauna keitou sisi tu na gaunisala vaqo, coqa tu dua na lori. Oi. Sa bera mo ratou na ovisa. Tou sa vidredre tiko mai na. Keitou qai basuraka na motoka. Io, basuraka na motoka, lako mai tu vua, dua e mate sara ga, qo tu vua, qo coqa tu vua na 100 speed, e. Sa dina. Wow, na speed limit tu mai ka. Io. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na gone ni Dakuinuku. Na cakacaka mai Niusiladi. Niusiladi? Niusiladi. Sa ga tiko dou vakarogo tiko mai na yakavi nikua, vakanuinui vinaka. Na dua tale ga na gauna lekaleka qo ratou na biuta tale. So na italanoa. Okotova, Okotova lesu tale. So na italanoa ca, talanoataki mai kea. Kece vakadua, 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 sa. A rauta mada ga mai na koro ya. Ia, ia vei ira na veiwekani era sasagataka tiko na nodra bula ni vuvale, na cakacaka i tai. Right. Ia, e noda vanua qo, e le tolu na cauravou o ratou a tobo. Sa dina. O. Io, qo na waigaga ni veivakamatenitaki na methamphetamine, e. Ratou le tolu na tagane, ratou sa charge-taki ni ratou Tukuni vei iratou. Io, ni ratou volitaka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki qo na meth. Kemudrau kila tiko na turaga na methamphetamine. Keda dau kila ga e liu ni dau appear mai va na news. Io. E tobo mai na rara ni waqavuka. Io, io. E tobo mai na wavu ni kau mai valagi. Io, na waigaga ni veivakamatenitaki qo na meth. O koya sa buli sara tu ga e Viti. Io, ka dina. Io, sa da ra gole vaqo vana mona livaliva. Sa tu sara tu ga kina na material e vakayagataki. Vata kei na mo bulia vakacava na meth. Kena ibalebale sa via ririkotaki sara tu ga na gauna qo, e? Io, sa vakadobula. Qo ratou le oko tiko kina qo, ratou le tolu na turaga qo, dua e businessman, dua e technician, dua e self-employed tu ga. Ratou tobo na turaga qo ni ratou veivotaka tiko na noda vanua na methamphetamine. Ratou tobo mai Nakasi. Dua na vale mai Nakasi tukuni ni caka tiko na ka qo. Sa vakadobula sara ga meda na qaqarauni vakavinaka vei ira na luveda na gauna nikua, na veivanua eso eda veigoleyaki kina ena vuku ni veika ni sa yaco sara tiko ena noda vanua, e. Da dau rogoca ga, e tobo ena rara ni waqavuka vaka tukuni tiko ga mai. Mai na wavu levu i Suva. Se wavu mai Lautoka. E, qo sa warai. Sa buli sara tiko ga na noda vanua na waigaga ni veivakamatenitaki qo na methamphetamine. Qaqarauni. Sa vakadobula sara. Io. Au dua mada noqu italanoa, e? Qo na italanoa ni volitaki ika qo. Ui. Kemudrau kila na ika na ki? Io, na ki. Io. Na ika na ki, ni ko raica vaqo na babana va, tu kina na loka. Iko na raica na, iko na raica na tolo ni ki, o koya na kena roka vaya na roka drodrolagi. Oi, oi, oi. E vata kei na boina, iko na raica ni toka kina dua na makaloloa. Right, right, right. Sa volitaki ki tiko, na yaca sara ga ni ika qo na ki. Na ki, io. A volitaka tiko dua na gone ni tokatoka na ki. E 10 na itui ki. Na ika qo, o koya e ika ni yabaki. Io. O koya sega ni dau laurai vakaveitalia. Oi. Dau tiko ga na gauna dau vakarau cava na yabaki, voleka na siga ni sucu. Io. Dau qai laurai kina na ika qo. Volitaka toka na 10 na itui ki qo ena makete levu ga qo i Suva. Ki, ki, ki. Sa cawiri mai dua na kai valagi. Io. Cawiri mai dua na kai valagi, sa mai vakaraici sara toka na ika, vakaraici koya na gone qo. Io. Yes, sir. Io. You wanna buy fish? Io. Yes. Io. What's the name of the fish? Io. A tukuna sara o koya na gone ni tokatoka. Oh, that's the ki. Io. What? That's the key. Io. Sega ni bera tale o koya na kai valagi. And where's the lock? And where's the lock? Qai virai o koya na gone qo, qai raica dua na tamani sumusumu levu dua tu. That's the lock. That's the key, that's the lock. This is the, what's the name of the fish, sir? Oh, the name of the fish is ki. Yeah. Okay, if this is the key, where's the lock? Qai sa toka dua na sumusumu levu. Davo tu vaqo, tukuna o koya, this is the key, that's the lock. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Breakfast Crackers. Dua mada vei keda na sere, kei na qai lesuvi kemuni tale mai. Kere ki, kere loka. Vinaka vakalevu, ni bula vinaka tale na turaga kei na marama. Ni bula vinaka na gone, sa tevu tiko beka na ibe ni kana mai vale. Sa vakarau tiko na ivakayakavi ena yakavi nikua. Ni bula vinaka tale ga na sa baci dabe tu qori ena bar ni nomuni gunu yaqona ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka ni suka tu mai na cakacaka. Qaravi vakavinaka na itavi ena yakavi vinaka nikua. Na nomuni veiloma ni veivuvale. Ni bula vinaka, ni bula vinaka tale ga na sarasara tiko mai qo na VTFM Facebook Live mai vanua tani. Semati keda tu na mona livaliva ena veiyasai vuravura levu cava ga eda sarasara tiko mai kina. Sa kidavaki iko tiko yani ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Sa kerei tiko Mahendra Chaudhry vei ira na ministers, vaka kina ki vua na Prime Minister, na travelling allowances me sa musu. Au rogoca tiko, au rogoca tiko. Nanuma ni sa vakalevutaki. Sa qai vakalevutaki me sa baci warai ni lavo. Oi, me lutu vakalai. Ia, me lutu, me sa musuki sobu na nodra travelling allowances. O ira na ministers kei na noda Prime Minister. Qo ni ra gole i valagi. Dau tiko beka na allowance baleti ira. Kerea tiko ga na turaga o Mahendra Chaudhry kei na noda matanitu, ke rawa ni ratou raica me musuki sobu ya. Au na vakasama se tiko ga na cauravou ni tokatoka ya, Mini. E cava? Sega, na totolo na vakasama. Na kola. Ko na sega, ko na ki vata kei na loka. Oi, oi. Ia, na totolo ni vakasama, e? Ni na dau via spoiltaki vakaveitavaleni, ni qo dua na marama. Io. Tou spoiltaki ko ratou na kena cauravou, ratou na tavalena. Ko sa dau qai taubale tu me ratou dau dabe tu. Io. Tavale, kemuni tavale qo, io. Io. Au kere ki, au kere ki. Sa dau, e vei na loka? Tu qo. Ko na veitalanoa vakaveitavaleni. Io, io. Si, au kila dua na talanoa, ko talanoataka tiko dua na gauna ya. Io. Ko na gone, ko na, ko hook-taki na ivako. Io. Ko na. Io, na veiwekani kila dau tu. Io. Keitou sa dau rogoca, keitou sarava tiko na levu ni veivala sa caka tu ga na veiyasana, vakateretere na nodra cauravou, e. Io, io. A sega ni gaunisala. Io. Qo dua na italanoa me baleti Marika ga qo, tacivuki. Oi. Io, carobi tu dua na matagunu mai Newtown. O Vunibaka ga? Ke o kila ni o Marika ke o sini tukuna yani mo talanoataka. O mataqali qori. Marika, Vunibaka, Gataci, Vuki, eratou tiko Newtown. Io. Carobi tu dua na mama e dua na park mai Newtown, ia sa kele yani ratou na ovisa. Kele ga na ovisa, sa kila ratou vesu, ratou sa na tuvulaga na cici, sa cici ratou na ovisa. Dara veigasau. Veigasau. Cabe, veigasau mai Newtown. E sa ni vale. Qai vale mai Newtown, veivolekati. Io, ratou qai cabe dua na footpath na ovisa, sa ratou sega ni raici ratou, sa oca, e. Ratou sa lesu mai. Io, na cici se qai ga. Oi. Cici tu ena kemudrau qo, drau qai lai kona dua na yasa ni vale, tara tu vavo. O cei, o Marika? O Marika. Kona na kona ene, kona dua na mau ni vaku ko tuki toka ka, qai hook-taka na nona sota. Kona hook ga vaqo, sa iko, wai, wai, kerekere, sega ni vesu. Dina ni keitou vateratera. Io. Keitou vafensi. Io. O cei sa, o cei sa, au sa sega ni cakava qo, vakasamataka. Na nomu kadi sa dre tiko tu dua na ovisa. Veimama na aua, half an hour, na nona vosavosa tu qo, kere vosa tiko me biuti koya o ovisa qo. Io. Nona qai rai ni mo qo, kila ratou na ovisa, lai yadua tale beka na bulletin e police post. O koya kemudrau, drau vosa tiko na wavako. Io. Kere. Io. Au na sega ni cakava tale, kerekere. Ni koya gu vaqo io. Na ivako. Io, vakasala ni dua e dre tiko. Qai vukea na kemudrau. Drau vukea na kemudrau, drau qai raica na ivako. Ai, o koya. Baci dua sara kemu ivako. Me vacuka sara mada na ivako. Au vaqo sega, i tiko kere na ovisa, o iko se vamamasu tu ga me cavuka. Bula vinaka tavale Marika, bula vinaka o Vuki. Vinaka vakalevu na sema tiko mai kei na nomu kila leqataka na vako yani ovisa. Ia, vakanuinui vinaka tu ena yakavi bogi nikua, ena kena marama i cava tu na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi bogi edaidai. Na veivakananumi ga vei keda. Gone ni gau na gone qori. Gone ni gau, gone ni gau, io. Io. Ni dau koya, e? Vei kemuni na veiwekani, na youth, na matabagone, sa rauta na veivala. Io. Sa rauta na vakateratera. Sa rauta na vakateratera, io, io, na vaqakoro. Right. Qori, io, se ra dau cakava ga na tamai keimami, na tubu i keimami. Hook tiko na ivako, e? Sa soro sara ko na tani. Sa kila ko sa hang tiko na ovisa. Kere, au sega ni via lesu vaqo na cell. O tutu tiko ya Vuki, me caka na nona vakamau, o yau mo tiko kina. Sa lako, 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 na soqo. O yau tu tale mo lai job tale, mo lai. Sa lako, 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 o yau vakaluveni. Na oti mo keirau sa ni vakamau ga qo. Na gauna qai toso kina o koya qai dre tiko na ivako. Dre tiko, nanuma tiko ga o koya ni dua na ovisa. A Vuki ga ni o koya qai raica o koya na ivako, oti sara vasuri na tagi. Baci tavulaka ni viko, deka mi vaka. E, sa na gone ni gau. Au nanuma sara dua na turaga ni Vanua Levu, dau spoil-taki iratou na marama ni Sauieke. Io. Dau tukuna ga o koya, ena dua na bogi vula, io, ni cila katakata tu na siga. Alati. Io. Au vaqo, gone, sa bogi vula mada qai cila katakata na siga. Ena dua na bogi vula, io, ni cila katakata tu na siga. Io. Era yavi rau voli na marama ni Sauieke. Io. Ni di caracara tu na marama. Vinaka vakalevu turaga kei na marama. Sa na vakamoce tale vei kemuni ena bogi nikua na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qai namaki keitou tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Ena 6 ki na 7 na kaloko. Nomuni itokani qo Mike Radua. E, au Mike Qalobula. Dua mada na sere. Dua mada na sere me vakamoce. Kalougata ni vakacegu. Io. Ni moce mada. Nomu yani. Moce au sa lako ni mataka. Kerelose, kerelose. Sega niu na lesu tale mai ki ke. Io, lako, lako vaqo, livi yani. Lako yani, livi yani. Ni moce. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, ni moce. Namaki keitou tale ena yakavi ni mataka.